Ҫӗртмен пӗрремӗшӗ ҫитсен хытах савӑнаҫҫӗ ачасем. Ҫак кун ача-пӑчана хӳтӗлемелли уяв тесе 1949-мӗш ҫулта йышӑннӑ. Малтанах ӑна хырӑм пӑрахакансемпе кӗрешекенсем пуҫарса янӑ. Халӗ вара ҫак уява аслисенчен ытла ачасем питӗ кӗтеҫҫӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗсен ячӗпе шыв ҫинчи уяв иртрӗ. Шывра чӳхенсе вылянакан чечексен ҫупкамӗ пек черчен те хӳхӗм ачасен ташшине вӗҫӗмсӗр сӑнама пулать. Ачалӑх тӗнчине илӗртсе кӗрекен вутӑшсем сисмен ҫӗртенех пурнӑҫри йывӑрлӑхсем аслисем шутласа кӑларни кӑна иккенне ӑнланатӑн. Ҫут тӗнчене килни ырлӑх, ал-ура сывви пурлӑх пулнине ӗнентерекен ачасем 10 ҫула та ҫитмен иккен. Хӑюллӑ та вирлӗ хусканусемпе каччӑсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Вӑхӑта урамра сутса ҫӳреме хӑнӑхман. Пурнӑҫӑн кашни самантӗнче илем курма вӗреннӗ ачасем кунта эрнере виҫӗ хут икшер сехет ҫӳреҫҫӗ. Ӳнерпе спорт пӗтӗҫӗвӗнче тӗвӗленнӗ ӑсталӑх ачасене хаваслӑх, ашшӗ-амӑшне киленӗҫ, ҫӗршыва сывӑ та тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнекен ӑру пиллет. Ку вӑл ҫулталӑк тӑршшӗнче пухнӑ пуянлӑх кӑна-ха. Каникул хыҫҫӑн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать, унтан вара каллех уяв килет.